2016 сылтан үлэлиир Эркин строй офиһыгар кэлэн турабыт. Манна кэлэҥҥит эһиги дьиэҕитин хайдах размердаах, туох дизайннаах оҥоттороргутун, архитектуралаах оҥоттороргутун барытын манна быһаарсаҕыт. Уонна бу Эркин строй 2016-га үлэлээбит буоллаҕына, тутар бригадалар бэттилэрэ уонтан тахса сыл опыттаах, иннигинэн туох баар ымпыгын-чымпыгын билэр бригадалар буоллар. Онон эһиги кэлэммит төһө баҕарар бу курдук икки тэстээх, биир тэстээх дьиэлэрэ туттарыахха сөп. Эркин строй биир эмиэ бастыҥ үлэтигэр кэлэ турабыт. Бу Барн Хаус. Бу маннык курдук төһө баҕарар бизнес-тиргэ, дьиэни арендаҕа биэрэргэ анаан маннык эмиэ тутуохтарын сөп. Бу Барн Хаус биир үчүгэйи диэн гриль зоналаах. Бу үрдүгэр уонна бу манан барыта бу террасата иһин биир бар. Уонна өссө аллара чыл зона диэн. Олорон манна ити байтык бу мас быыһыгар хатыҥ чараҥ анныгар олорон кута уотуттан баран астына дуоһуйа киэһэни атаарарга, сынньанарга олус табыгастаах оҥоруллубут. Аны иһирдьэ киирэн көрүөххэ. Уонна биир тугу билиэтээн көрдүм. Онон бу маннык тутууларга мин бэйэм эмиэ маннык тутууну хаддерин тириэрдиир буоламмын көрдөхпүнэ баар буолааччы били арыйдаҕына аккуратнай оһох булуо. Оттон бу эппин эргэннэрин биир бастакынан ону бэлиэтии көрдүм, наһаа аккуратнай эбиккин. Барыта олох тык-так курдук, ханан да суох даҕаны ол. Онон олох киһи онтон сөҕөр. Бу муостата бетон. Самое главное, уонна бу планировкатын мен үлэлээтим, көрүҥ бу маннык кирээкин кытта холобура таҥас устарга бу дьону уоту көрсөргө үчүгэй баҕайы анал миэстэлэр. Манна ванна, туалет, душ буолуон сөп, онно отдельный маннык эмиэ табыгастаах баҕайы. Бу Самое главное, олох бу күн билин даҕаны үчүгэйдии бу кыһын күн мантан көстүүтэ бу төгүрүччү күн тахсан баран олох киириэр диэри эн дьиэҥ иһигэр эбии сырдык буолар уонна күннээх буолар. Уонна мин биири көрдөөн көрдүм, эмиэ аккуратнаһын үлэлээтик көрүн бу туох баар киһи билиитин аала Острые углы иин буолбатах, бу эпсиэйэ эмиэ барыта наһаа үрдүк тыппах оҥоһуллубут. Уонна бу биир саамай сүрүнэ лестницата. Бу кирилиэс баар хаустарга туруору баҕайы биир ыттан тахсар курдук буолар. Оҕолорго тутталлар элбэх хой илиитинэн. Оҕолоох оҕолор Уонна бу хайын бэйэтин баҕатынан буолуон сөп. Манна эмиэ төһөлөрөр остуол уурун баран чэй иһэн айылҕалыын алтыһан олоххо Онно хостордоох эбит. Биир хос, манна иккис үтүө хос. Үтүө хос төһө барар батар. Элбэх наадатын киирэр атаарарга, ону манна үчүгэй киирдиэҕэ. Бу уопсайа 106 квадратный метригэннээх олорор эбиттэр. Онон бу маннык курдук дьиэни бэйэҕэ наардаҕына уонна ити курдук айылҕаҕа туттарарга, бизнестэргэ оҥорон биэрэллэр. Онон бу эккилэри бэйэм эргээтим, эҥэрдим. Олох ничего аккуратнай баҕайы туп-топ туттуулаах үлэлиир Бу курдук Барун Хаус дьиэни эһиги бу эркин стройдарга хакаастаатаххытына бэйэҕит даҕаны абарыныаххыт диэн мэктиэлиибин. Онон бу сыл бүтүөр диэри эһиги өскөтүн договор түһэристэххитинэ буруоһун санатын хүрбэт түөрт тыһыынчаҕа куубун гар тиэ барыаххытын сөп. Холобура билигин рынокка хүрбэт 9-30 тыһыынча эбит буоллаҕына бу эркиннэр хаҥа дьылга диэри бу сыл бүтүөр диэри эһиги договор илии баттастаххытына сүрбэт түөрт тыһыынчаҕа диэри эрэ биэрэллэр. Онон кытаатыҥ, сакаастааҥ, билигин таах бириэмэни ыытыма халтайга онон элээрдэн эркиннэргэ тиийиҥ. Бүгүн Дьокуускайга кыра да буоллар туманнаах, эн квартираҥ иһигэр кып-кыараҕаска, тумаҥҥа ханна да тахсыбаккаҕын сытаҕын. Оттон санаан көр, бу курдук күн көрөн турдаҕына, маннык чааһынай дьиэҕэ эн баҕар-баҕарыма таһырдьа тахсаҥҥын салгын сиигин, хаар күрдьэҕин, кыратык хамсанаҕын, онно эйиэхэ эркин хампаанньа күүс-көмө буолар. Санаан көрүҥ бу наһаа үчүгэй мыраан аттытыгар маннык күн көрөн турдаҕына кыһын кыһыннары күннээх. Дьиэни туттарыахтан сөп, холобур биир этээстээх второй светтаах дьиэ. Икки этээстээх дьиэҕэ второй свет буолбатах, холобур эркиннээх уонна второй светтаах биир этээстээх дьиэҕэ эмиэ тутуллар. Бу маннык дьиэ дыбыйыыга сөп түбэһиэххэ сөп. Холобурунан эркиннэргэ кэлэн аахтарын, эһиги доносочный ипотеканы туһанан кэбиһиэххэ халыаххытын сөп эдэр дьон. Ону таһынан биир этээстээх алта далталаах кыра дьиэни эһиги 2 миллионтан саҕалаан туттарыаххытын сөп. Онон удамыр сыанаҕа эркиннэн тиийэммит эркинниттэн туттарарга билигин договордаһа тиийбит оччоҕуна эһиэхэ 24 тыһыынчаҕа эркин буолуон Мин хаһан баҕарар бэйэм дьиэ туттарбыт киһи буоларым быһыытынан уонна били эмиэ дэриэбинэҕэ хаһан даҕаны хаһан баҕарар дьиэ тутууга хайыҥҥа үлэлэһэҕин быраатым да дьиэтин тутуспутум гаражпытын да туспуппут инньэ гынан дьиэ тутарга биһиги хаамай сүрүнэ муннуга диэн саныыбыт. Бу муннугун көрдөхпүтүнэ сүрдээх аккуратнай ханан даҕаны дьиэ тахсан хаалбыт диэн суох сыыһа быһыллыбыт эрбэммитэ суох онон дьиэни муннугуттан тутан ыллылар. Инньэ гынан бу муннуга үчүгэй буоллаҕына кырдьык дьиэ хаачыстыбалааҕа уонна бригадалар опыттаах кэллилэр. Бу уон аҕыстаах брус уонна эмиэ турун маннык туга эмиэ олох тып-тап киһи көрө-көрө астынар. Манна анаан көрүҥүтүй чэй иһэ бу күнү көрөбүт. Бу курдук эмиэ наһаа үчүгэй террасалаах, киһи эрэ сынньаныахтаах дьиэтин эмиэ туттарыахха сөп. Бу эмиэ биир этээстээх, сүрдээх үчүгэй 18-таах буруустан. Уонна хаамай биир уратылара диэн бу эркиннэр барытын под ключ оҥороллор. Аҥардас ааны түннүгэ өһүөтэ бу муостата диэн буолбакка, туох баар ититэр ситимин, бэл теплай полун кытта эмиэ оҥорон оҥорор кыахтаахтар. Уонна эркиннэр биир саамай үчүгэй уратылар бу душевойун кытта оҥороллор эбит. Онон эркиннэргэ таба тайаннаххытына, эһиги олох сыһыаххыт суоҕа, уонтан тахса сыл үлэлээбит биригээдэлэр тутан, хаачыстыбалаахтык уонна олус аккуратнайдык, үчүгэйдик тып курдук оҥорон биэриэхтэрэ диэн мэктиэлиибит. Бу маннык панорамный түннүк түннүктээх. Бу маннык эмиэттэн самай билиҥҥи кэмҥэ дьон барыта второй свет эбэтэр панорамный түннүк эмиэ хастыыр онон панорам бу дьиэ холобура панорамный түннүктээх эбит. Оттор бу дьиэни алтынньы бүтүүтүттэн хаҕалааннар ый кэриҥин иһигэр бүтэрин кэбиспиттэр эбит. Бу манна септиктаах эбит уонна бу хаһаайыттар газтарын кэтэһэннэр ис өттүн хитэрэллэрэ хаалбыт ламинат уураллара уонна плитатын ууран баран благоустройствотын оҥороллоро. Бу манна биир албас баар эбит. Уопсайынан дьиэҕэ саамай сүрүнэ муннуга эһэр. Бу муннугун көрүн үрдээх аккуратнай гына оҥоһуллар диэммин бу эркиннэргэ хайгыы көрдүм. Уонна ханан да хайдыы суох. Сүбэһи мас булла дии. Манна бу эркин хаһайына бэйэтэ этэринэн, тутууга опыттаах киһи этэринэн Бу 15 мантыката ис өттүнэн 18-таах бу көстөр дии прямоугольник курдук 18-таах бурус 18-таах квадрат да квадрат буоллаҕына бу маннык гына түөрт сиринэн хайдар эбит оттон бу 15-таах уонна иһис өттүнэн 18-таах буоллаҕына онон икки өттүнэн хайдар эбит инньэ гынан кини били. Муннук хаачыстыбалаах буоларыгар уонна тымныыны тутарыгар табыгастаах эбит. Микрофон саҥабын устубатах, инньэ гынан маннык саҥарабын. Бу террасаҕа розетка бар олус табыгастаах, таһырдьа сайынын даҕаны, кыһынын даҕаны. Онто биһирдьи киирдэхпитинэ, манна гардеробка анаан место хааллаттарбыттар, ыскаап оҥорорго, ону таһынан бу туалет, ванна, санузел, котельнай кытта бииргэ буолар. Оттон өссө иһирдьэ киирдэхпитинэ бу кухня уонна гостиная совмещенные уоту тардарга хаһайын өскөтүн светильнигин люстратын барытын атласпыт буоллаҕына бор босхо туруоран биэрэллэр. Бу өттүтэ кухня буолар, оттон бу өттүтэ гостиный. Улахан панорамнай түннүктээх. Бу аҕыс тубаннаах дьиэҕэ үс хос олус үчүгэйдик батар. Бу биир өттүтүгэр эмиэ хаһайыттар бэйэлэрин хосторо буолуон сөп. Аны бу өттүгэр биир улахан хос баар. Манна оҕо оонньууругар да табыгастаах, уруок ааҕарыгар да табыгастаах улахан хос, хос буолбут. Уонна өссө биир утуйар хос бу диэки баар. Билигин газ киирэр, кэтэһэллэр газ киирдээн ламинатын уонна кафелин ууран баран туох баар унитаһын барын оҥороллор уонна манна сылааска олорон иһиттэн ханапакылыллар. Кыргыз Сэбиэттигэр кэллибит. Бу билигин көрөрбүт курдук таас дьиэ тутулла турар. Иккирин Манна кэлэн туран эттэххэ, эркиннэр элбэх объектэри тутуохтарын сөп. Холобура, олорор дьиэ, бизнестиир дьиэ, банник, гараж, туох баар тутууну барытын кинилэргэ эһиги итэҕэйэн туттарыаххытын сөп эбит. Бу үс тутуллан турар дьиэлэри көрөн бараммын, эркиннэр кырдьык уопуттаах биригээдэлэрэ дьон туһугар, үрдүк хаачыстыба туһугар диэн үлэлииллэрин көрөммүн үөрдүм, астынным. Уонна биири астына бэлиэтээтим, ол курдук эркиннэр мээнэ-мээнэ ылбыт эрэ киһи диэн сакааһы ылбакка, бэйэлэрин кыахтарын билинэннэр, бу болдьоспут бириэмэбитигэр диэри бүтэриэхпит диэн эрэннэрбит кэмнэригэр эрэ сөп түбэһэр гына сакааһы ылаллар эбит. Онон эһиги биллэн турар дьиэ туттарар хаһан баҕарар долгутуулаах уонна олус эппиэтинэстээх, онон элбэхтэн биири талаҥҥыт, таба тайанаҥҥыт бу курдук дьон туһугар, үрдүк хаачыстыба туһугар, бэйэ брендин аатын түһэн биэрбэт туһугар үлэлиир тэрилтэлэргэ итэҕэйэргитигэр ыҥырабын. Эркиннэр онно олус эппиэттэһэллэр диэн мэктиэлиибин. Кырдьык, бу тутуллубут дьиэлэри даҕаны, бэйэм билэр дьонум туттарбыттарыттан даҕаны уонна бу эркиннэр хаһаайыннарын билэр буоламмын, эһиэхэ эмиэ 100 төгүл эрэннэрэбин. Онон уйгулаах олоххут тупса турдун, эһиги дьиэҕит-уоккут өрүү дьол уйата буоларыгар баҕарабын.